Moien, cette leçon de Let's Learn a comme sujet à la boulangerie. U wien ass et? C'est à qui? U wien ass et? U wien ass et? Firwat wier et? Que désirez-vous? Firwat wier et? Firwat wier et? Ech wëll, je veux, ech wëll, ech wëll, ech hätt gären, je voudrais, ech hätt gären, ech hätt gären. Soss nach eppes? Encore autre chose? Soss nach eppes? Soss nach eppes? Ass dat alles? Ce sera tout? Ass dat alles? Ass dat alles? Eng Tut, un sachet, eng Tut, eng Tut. Ee Pond Brout, une livre de pain, ee Pond Brout, ee Pond Brout. Wäisst Brout, pain blanc, wäisst Brout, wäisst Brout. Vollkornbrout, pain complet, Vollkornbrout, Vollkornbrout. Geschnidden, en tranches, geschnidden, geschnidden. E Bréitchen, un petit pain, e Bréitchen, e Bréitchen. Eng Dose Bréidercher, une douzaine de petits pains, eng Dose Bréidercher, eng Dose Bréidercher. Eng Mëtsch, une viennoiserie, eng Mëtsch, eng Mëtsch. Eng hallef Dose Mëtschen, une demi-douzaine de viennoiseries, eng hallef Dose Mëtschen, eng hallef Dose Mëtschen. Eng Aachtchen, un huit, eng Aachtchen, eng Aachtchen. Eng Äppeltäsch, un chausson aux pommes, eng Äppeltäsch. Eng Äppeltäsch, eng Schoklasrull, un pain au chocolat, eng Schoklasrull, eng Schoklasrull, eng Schneck, un escargot, eng Schneck, eng Schneck, eng Trëtz, une tresse, eng Trëtz, eng Trëtz. E Kuch, un gâteau, e Kuch, e Kuch. Merci d'apprendre le luxembourgeois. Äddi!